Las señales del mercado, la trastienda del poder, los personajes claves del mundo empresarial y, ¿por qué no?, innovación, startups y tiempo libre. Por la 100.1, un espacio para conversar e informarse. Esto es DF en Infinita. DF en Infinita es una presentación de Tech. En el mundo de la minería, el mundo debe estar primero. Primero lo primero. Proporcionar los metales que importan para la transición energética es la prioridad de Tech. Tech, en el mundo de la minería, el mundo debe estar primero. Está con nosotros Mateo Navas, el subeditor del DF+, esta tarde. ¿Qué tal, Mateo? Todo bien, ¿cómo están ustedes? Hola, hola, muy bien. Bien también, pues. Qué bueno. ¿De qué vamos a hablar hoy? De educación, negocio, Estados Unidos, un poco todo. Así que va a estar bueno. Educación y negocio para muchos es una combinación, en la misma frase, un tanto controversial. Y si le agregas lucro, claro. Sí, pues, por Y cierto. ganancia, y no. Es bien interesante porque efectivamente lo que vamos a hablar es el vínculo de una universidad chilena que por naturaleza no pueden lucrar con la compra de una universidad en Estados Unidos que es for profit, que le dicen en Estados Unidos. O sea, que persigue el lucro, que son las menos en Estados Unidos. Así que vamos a hablar cómo eso influye en la industria chilena, de las universidades, etcétera. Porque además es algo, bueno, de las universidades, del, entre comillas, negocio de las universidades no se habla mucho, pero funcionan, digamos, como cualquier sociedad, entregan estados resultados a la Superintendencia de Educación Superior, entonces va a estar bien interesante. A ver, la semana pasada se informó hace 2 semanas, digamos, no el viernes pasado, sino que el viernes anterior, la Universidad Andrés Bello informó que había comprado una universidad en Estados Unidos, en el estado de Connecticut, por $124 millones. Un monto bien grande, y es una universidad con fines de lucro, como les había mencionado anteriormente. A ver, la compra de esta universidad obviamente hace que la UNAV en Chile vaya a controlar por primera vez una casa de estudios en Estados Unidos. Eso te iba a preguntar, sí. porque uno normalmente como que asume que el negocio es al revés, que viene como un grupo estadounidense a comprar Exacto. universidad en Chile, no de esa forma. Y que eso pasó. Claro. No sé si ustedes se acuerdan, en el sostenedor anterior de la Universidad Andrés Bello era el grupo Loret, que Exacto. se fue en Chile, de Chile en 2020. Vamos a hablar de eso, porque esto también juega un rol importante. Entonces, la universidad que compraron, que se llama Post University, que queda en el estado de Connecticut, tiene 20.000 estudiantes, tiene un campus grande de 23 hectáreas y obviamente es la primera apuesta de la Universidad Andrés Bello en Estados Unidos, y que hace que el grupo sostenedor de la UNAV en Chile ya ratifique su influencia importante en la industria, porque es el grupo vinculado a la familia Selume, que controla distintas universidades en Chile a través de la Fundación Educación y Cultura. Ya, o sea, ellos tienen la UNAV, tienen la Universidad de las Américas, tienen también la Universidad de Viña del Mar, tienen el Instituto Profesional AYEP y también tienen la Escuela Moderna de Música y Danza. El Instituto Profesional AYEP es gigante, tiene 95.000 estudiantes, es realmente un monstruo, tiene 23 sedes, etcétera. Con esta adquisición van a pasar a ya llegar a más de 200.000 estudiantes, ya no solamente en Chile, sino que también en Estados Unidos, y obviamente ratifican su influencia como el mayor grupo educacional en Chile, porque solamente en ganancias el año pasado, en 2023, tuvieron cerca de $100 millones. O sea, es una cifra de si uno la compara, digamos, con empresas chilenas, es una cifra muy importante. A ver, lo primero que hay que entender quizás en este contexto, en esta historia, es que lo que hablábamos antes, el grupo Loret norteamericano se fue de Chile en 2020. Ellos eran sostenedores de la Universidad Andrés Bello y de las otras universidades que les mencioné antes desde 2003. Y ellos se fueron de Chile, bueno, por una serie de razones, pero una de las importantes fue, digamos, la creciente regulación, sí, en el sector de la educación superior en particular. Y a pesar de esa preocupación inicial, ¿no es cierto?, de este grupo que se fue de Chile, los números de la Universidad Andrés Bello han estado súper bien, ¿ya? O sea, a ver, es de las universidades que gana
o que más gana en todo Chile, y esto se diferencia de la situación de muchos planteles de educación superior, tanto públicos como privados hoy. O sea, en particular los planteles, las universidades que están adscritas a la gratuidad, claro, han tenido problemas financieros importantes. O sea, la Universidad Alberto Hurtado, por ejemplo, ya encendió las alarmas de la Superintendencia de Educación Superior y tantas otras también, planteles públicos. O sea, es una situación compleja, y dicen, en mi reporteo de la semana pasada, porque esto salió en el DF más el domingo, me dicen que, claro, que parte de los buenos resultados de la UNAV han sido por esa decisión de no adscribirse a la gratuidad, y que hoy día están también viendo con distancia este nuevo instrumento que va a reemplazar al CAE, que es el financiamiento público de la educación superior, que también están viendo con distancia. De hecho, hoy en el DF hay una entrevista al presidente de la Corporación de Universidades Privadas, que se llama Sergio González, que es un grupo que reúne, de hecho, a muchas universidades de la Fundación Educación y Cultura, en las que está, digamos, la familia Selume, por ejemplo, la UDLA, la Universidad de las Américas, y también la Universidad Viña del Mar, que critican este nuevo financiamiento que presentó el Ejecutivo hace un par de meses atrás. A ver, algunos datos para entender la magnitud de este negocio, tanto de la Universidad Andrés Bello, pero también de las otras. Según su estado financiero de 2023, la Universidad Andrés Bello obtuvo una ganancia de 69.000 millones de pesos. O sea, es cerca de 70 millones de dólares solamente en 2023. Todas esas ganancias, al ser una universidad, claro, se tienen que reinvertir en la propia universidad. No así los institutos profesionales, que eso sí se puede, se puede repartir dividendos. Lo que pasa es que en el caso de este grupo, la IEP repartió dividendos, pero a los accionistas que es la UNAV también. Entonces también todo se reinvierte, ¿ya? En ese caso. El hecho de que una universidad chilena se compre un plantel en Estados Unidos es algo que obviamente no ocurre todos los días. Es un proceso bien complejo. Nació esta aspiración de comprarse un plantel en Estados Unidos hace 2 años. La UNAV, contrató a PwC, después contrataron abogados allá, contrataron hacen un due diligence. Primero querían encontrar una universidad, porque ellos no llegaron a Post University y quiero comprarles, sino que pidieron primero lo que se llama un scouting. Después de un año recibieron, digamos, el nombre de Post University, revisaron los estados financieros y hicieron el due diligence, les gustó, empezaron las negociaciones y a mitad de este año firmaron, pero estaba anclado a una serie de condiciones, en particular de los reguladores en Estados Unidos, porque al ser una universidad chilena, el querer comprar una universidad en Estados Unidos tenían que pasar por una serie de luces verdes por parte del regulador. Hay una serie de autorizaciones que tienen que obtener primero. Exacto, y eso las reunieron, y en diciembre de este año se concretó, digamos, la venta. A ver, ¿qué fue lo que hizo que la UNAV se haya fijado en esta universidad Post University? Bueno, primero, a mí las personas con las que hablé me dijeron 3 cosas. Uno, la tradición, o sea, la historia de esta universidad que partió en el siglo XIX, a finales del siglo XIX, tiene más de 130 años de historia. O sea, eso les interesó mucho. Lo otro fue, obviamente, la solidez financiera, que era una universidad que obviamente tenía buenos resultados financieros. Y lo tercero era una serie de acreditaciones que a ellos les interesaba. Eso eran como la trinidad que le interesaba a la UNAV. Pero además hubieron 2 elementos que inclinaron la balanza bastante, en particular por esta universidad. Uno, la ubicación. A mí me dijeron que era como location, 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 lo que te dicen las personas que les interesa el real estate en Estados Unidos. ¿Por qué? Porque Connecticut es un estado bien chico en Estados Unidos, pero es que está muy bien ubicado en términos de, en particular para la educación. ¿Por qué? Porque está a 2 horas de Boston, más o menos, donde queda Harvard, donde queda el MIT, que son de las mejores universidades del mundo, a 1 hora de Nueva York, donde está NYU, donde está Columbia, y además Connecticut tiene a Yale. O sea, de Post University a Yale hay 40 minutos. Entonces, eso les interesó mucho. Pero lo que más les interesó fue el tema de su
entre comillas, modelo de negocios. ¿Por qué? Porque están bien apalancados a la virtualidad. Ya, o sea, Post University fue de las primeras en apostar por los programas remotos mucho antes de la pandemia. Tienen más de 20.000 estudiantes ahí, más de 1.000 profesores ahí en ese contexto, digamos, y eso es algo también que a la UNAV le pareció interesante. El hecho del for profit, lo que hablábamos antes. A ver, las universidades que persiguen el lucro en Estados Unidos tienen muy mala reputación, ¿ya? En general, la gran mayoría de las universidades que uno conoce en Estados Unidos son sin fines de lucro. Las universidades que persiguen el lucro en general en Estados Unidos tienen mala reputación porque dicen que tienen una tasa de aceptación muy alta, tienen aranceles muy altos también y tienen una tasa de deserción bastante abultada y tienen pocos niveles de investigación y desarrollo. Ya eso se dice mucho en Estados Unidos. Y como les comenté antes, la Universidad Andrés Bello no va a poder, entre comillas, lucrar. ¿Por qué? Porque al ser dueña una universidad chilena de una universidad que persigue el lucro en Estados Unidos, la Universidad Andrés Bello tampoco va a poder lucrar y el foco entonces es reinvertir todas esas ganancias para fortalecer, al parecer, el proyecto educativo tanto en Estados Unidos como en Chile. La influencia de esto para, obviamente, la Universidad Andrés Bello es bien importante porque solamente nosotros nos conseguimos el plan de inversiones de la Universidad Andrés Bello en Chile y solamente en 3-4 años, entre 2023 y 2026, la Universidad Andrés Bello va a invertir cerca de $520 millones. Prácticamente la mitad en infraestructura, la mitad en beneficios estudiantiles, eso sin considerar la compra, digamos, en el plantel en Estados Unidos. O sea, son cerca de $600 millones. Es bastante. Así que vamos a... ¿Qué es lo que, de nuevo, qué es lo que contempla? Claro, contempla de esos $500 millones, la mitad a fortalecer infraestructura, ya, o sea, por ejemplo, remodelar edificios, construir nuevos edificios. Ellos tienen un proyecto bien grande en Viña del Mar, por ejemplo, que van a construir. Y lo otro es los beneficios estudiantiles, porque como ellos no están asociados a la gratuidad, ellos sí están dando muchas becas y beneficios financieros, etcétera, y esos son cerca de $200 millones, $250 millones entre 2023 y 2026. Y aparte, obviamente, las inversiones que van a hacer en Estados Unidos, estos $125 millones en Estados Unidos, y también toda la inversión que tengan contemplada para esos años. Así que hay que esperar si es que da frutos. Vamos a ver. Esa inversión. Vamos a estar atentos. Me imagino que el DF lo publicará en su momento. Absolutamente. Mateo Navas, subeditor del DF+, esta tarde con nosotros. Mateo, como siempre, Gracias, un placer. Mateo. Que les vaya bien. Gracias, Mateo. Chau. 6:51. Esto fue DF en Infinita, un espacio para conversar e informarse por la 100.1, una presentación de TEC. En el mundo de la minería, el mundo debe estar primero.